Vítám vás u další reakcie, tentokrát na houseové video, které se volá Zimný tape na je hardcore RF YT hashtag se nevidíme se na to pozrieť. Potřebujeme zpátky do práce, kde se flákáš? Jedu. No tak pojď. Dámy a pánové, přejeme vám. No, je toto zatiaľ to prvé video. Púšťam ďalej toto video. Krásný, šťastný a veselý vánoční svátky. Jak se to cítíš, že lidi jsou teď určitě někde pod dečkou, upíjejí vajíčka? Už dávno skončili Vianoce. Už je dneska 28. decembra 2025. To tak uteká. Púšťam toto video. Koněk s obou cukrový a my tady jdeme na tenhle ten vánoční. Ja tomu ešte neviem uveriť, že začne za niekoľko dní nový rok. Takže púšťam toto video. Krásný zimní a možná trošku nebezpečný vánoční Už natáčam minútu. Takže road trip, protože naše auto je ready. Tom je ready. Šéf, chcem poriadne hodinky za 400 eur. 400 eur? Na čo ti budú všetky tieto hodinky? Počkať, ja chcem len jednu. Potuje se tu, jeď, Tome! Takže tvoj editor sa volá Tomáš? To som ani nevedel. To je všetko z tejto reakcie. Uvidíme sa u ďalšej reakcie hneď zajtra. Dajte mi like na toto video a odber na môj hlavný reakčný kanál. Uvidíme sa u ďalšej reakcie hneď zajtra. Čau.